Crea'r galw mlaen o bod Dduw o ysbryd newydd cadarn yno. A ni'n glywed o'r woledd a llawenydd, a'r glwyddad o'r ddwyrsau a byd-wenenau yn y neidiboliant. Dduw ei Dad, diolch i ti am ddwyn at ei gilydd i'r lle hwn, a rhoi ni eto gyfle i ochrymu sydd ein mawr am gwyniau. Diolch i ti am y drydaraeth sydd atom. Ni wnaethos am ni yn oen pechodau, a thalu ni yn oen troserau. Wrth i ni'n rhoi i ffyddoliau nawr, pan nhw'n meddyliau a chyfeddod ein calonau a llawenydd, am genau a gorfoledd. Yn enw Crist. Amen. A hynny gyda heno, saithdeg a pump allan o ddeuol ffydd i'r arglwydd, cenwch lafar ddod a gwneud i fyddod llawer fi. Dewch o fan Dduw a cheraeth ddôn, drigolion dea fawr i gyd. Saithdeg a pump. Gadwn yn Iesu Grist, ein unig cynnig y fab, yn hadwy a'n chwedl. Trwy'r bwyd, o'i farwolaeth ar y groes, a'i atgyfoniad, dychmygol pechod ac angau, a'n farau ni'r pechodau, a'n cymodi ar yw. Gadwn yn ysbryd glân,
Trwy e fy Grist y breswylio yn y cynwyr, gan ei santeilio yn gwirionedd. Credwn yn yr Eglwys, o'r Grist a chymdeithas y Sant, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yn weinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn ddyfodiad teyrnas Duw, ac yn gobaith rhyfeddedig y bywyd tragwyddol trwy ein Arglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf Duw, ac yn oed yn Duw, a'i adwynhau ac yn dra gywir. Dycheniad o'r Efengyl yn ôl Luc pennod 19, hanes adnabyddus Iesu a Zaccheus. Roedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Zaccheus, un oedd yn brif gasgwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin o'i Iesu. Ond roedd yn ormod o dryrfa ac yn dau. Un byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamorwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Zaccheus, tirdi lawr ar dy union, a mae'n rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan dweud, y mae wedi mynd i Letia at ddyn pechadurus. Ond safodd Zaccheus yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddosor yn rhodd i'r clodion. Os mynnais arian ar gan neb, fe talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw meddai Iesu wrtho, daeth iachadwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Fydd bendith Duw ar y darllen ar gwrando o'i air. Amen. Dwi'n i offro mi'n gweddiwn. Gyntaf, gan offro mi ein cyffes, os cyffeswn ein pechodau a mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau, a'n glamhau o bob anghyfiawnder. Cyffeswn o flaen Duw ein gwendidau a'n methiannau. Y geiriau hynny o'n gennau a fi yn groes i ewyllus ein Duw. Y gweithredoedd ar ein rhan hefyd sydd wedi gweddi allan yn erbyn yr Efengyl yr ydym yn honni i chredu a'i dilyn. Gan gyffesu y pechodau yr ydym yn ymwybodol ohonynt, yn ogystal â'r rhai nad ydym yn ymwybodol ohonynt. Derbyniwn maddeuant ein Duw, maddeuwyd ein pechodau yn Grist, i Dduw y bod diolch. Cyfarfoddwn yn enw Duw, creawdwr y bydysawd, ffynhonnell gwir ddynoliaeth a'n tad ni oll. Offrymwn ein hyddoliad gyda Christnogion ledled creadigaeth ein Duw, wrth iddyn nhw troi at Dduw yr ydynt yn ei gydnabod fel ei tad. Ac wrth i ni feddwl am dadolaeth Duw, diolchwn am ei ddarpariaeth, ei ofal, a'i amddiffynfa drosom. Cyfarfoddwn yn enw Iesu Grist, a gair a wreithbwyd yn gnawd. Gwaredwr ein dynoliaeth bechadurus, ac arglwydd pob peth. A llawen hawn bod gennon ni yn Iesu un sydd yn uniaethu â ni
yn ein bywydau. Un sydd yn cynnig i ni gras a maddeuant. Un sydd wedi cerdded llwybr ein bywyd dynol ni. Wedi profi ein hemosiynau, ein siomedigaethau a'n llawenydd, ein tristwch a'n bendithion. A llawen hawn, ein bod ni yn addoli ac yn offrymu ein gweddiau gyda phobl Crist ledled y ddeiar, beth bynnag i cefndir i diwylliant na'i llaeth. Cyfarfoddwn yn enw ar ysbryd glân, arglwydd a rhoddwr bywyd, ffynhonell dynoliaeth newydd a'n hysbrydoliaeth ni oll. Diolch o'n am waith yr ysbryd glân dros y canrifoedd. Yn arwain yr eglwys i bob gwirionedd newydd. Am ddoniau a ffrwythau yr ysbryd glân. A'r pethau hynny nad ydynt yn dod ato ni yn naturiol, ond sydd yn tyfu ac yn datblygu yn ei bywydau, o ganlyniad i ras a gweithgarwch yr ysbryd glân ynom a thrwom. Gwyddiwn dros yr eglwys wrth iddi rhannu cyfalaf yr ysbryd glân. Wrth iddi droi'r un ysbryd brofi undeb a'i gwaredwr ac ar Duw'r Tad. Gwyddiwn dros bobl Crist yn y ddinas hon. Gwyddiwn dros aelodau ein cyfundeb ledled ein gwlad, gan gofio am ei gweinidogion, ei blaenoriaid a'i cynulleidfaoedd. Diolch o'n am yr hyn a fi, am y rhai aeth o'n blaen i mewn ffydd, am ei dycnwch, am ei gweledigaeth, a gofynwn am yr un weledigaeth a'r dycnwch a'r parodrwydd i ymestyn yr Efengyl yn ein cenhedlaeth ni. Gwyddiwn dros ein gwlad, gan offrymu gweddiau dros y rhai sydd mewn safle o awdurdod neu ddylanwad. Cofiwn eto yr wythnos hon am bob un sydd yn gweithio ar meysydd cyhoeddus a rhai sydd yn gweithio ym myd iechyd ac yn cyfrannu mewn unrhyw ffordd at iachau, beichiau, gwendidau, ffeileddau ac afiechydon pobl eraill. Gwyddiwn dros y rhai sydd yn rhannu yn bywydau o ddydd i ddydd. Cofiwn am ein teuluoedd. A chofiwn am holl aelodau ar eglwys hon. Gwyddiwn yn enwedig dros y rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd, cyfnod tywyll, cyfnod o wendid, cyfnod o amheuaeth, a rhai sydd yn cario beichiau trwm. Cofiwn fel y daeth yr Iesu at ei bobl yn aml iawn yn ystod i horiau mwyaf tywyll. A diolchwn dy fod ti o arglwydd yn dal i ddod felly. Gan ysgafnhau ein beichiau, gan oleio ein tywyllwch, gan foddau ein pechodau, a chynnig i ni yn ein gwendid grym dy bresenoldeb atgyfodedig. Offrymwn ein gweddiau distaw personol, gan ddwyn o flaen yr arglwydd y pethau hynny sydd yn ein blino, neu'n llethu, ac hefyd y bendithion hynny i ni'n ei cymryd mor ganiataol. Unwn ein gweddiau gyda'r eglwys fyd-eang. Diolch o'n hefyd am y cwmwl tystion a chyfundeb y saint,
a phob un sydd bellach yn addoli yn ymhresynoldeb agosaf ein Duw, y tu hwnt ein golwg. Ac fe un nhw'n ein gweddiau gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni yn dyledio, fel y maddeuwn innau yn dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith y gored ni rhaid trwg, can ei seid o ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gofyniant, yn oes oesoedd. Amen. A'n hefyd nesaf, rhif 45 allan o ganeuon ffydd. Y dydd a roddais dior a giliodd, dy alwa di ymdeuna'r hwyr, ein cynnar gan i ti ddyrchafodd, a thawl a rydd un orffwys llwyr. 45. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Sy'n fi'n papur newydd yn apelio at bawb, os e?
Dibynnu ar eich fyd olwg, dibynnu ar eich mympwy ar y dydd, yn ei prynu ac yn darllen papurau. Ac am hwnni, rys un papur newydd yn rhoi'r stori gyflawn. Ond mae yna gytundeb, os yw'r papurau newydd dyddiol yn cofnodi beth sy'n digwydd yn ein gwlad, bod nhw'n cofnodi'r digwyddiadau yna o ogwydd neu safbwynt wahanol, mae'n dystiolaeth bod y digwyddiadau hynny wedi digwydd, bod y ffenestri mae'r gwahanol papurau newydd yn rhoi ar un digwyddiad yn hollol gallu ymddangos a darllen yn hollol wahanol. Mae'r Efengylau rhywbeth yn debyg. Mathew, Marc, Luc a Ioan gyd yn sgwennu o'i gogwydd gwahanol. A maen nhw'n sôn am digwyddiadau bywyd yr Iesu. Maen nhw'n cofnodi'r hanesion, ond yn wneud hynny o'i gogwydd a'i safbwynt a gyda bwriad arbennig. A mae Luc, awdur y benod o'n i'n darllen ohoni yn gynharach, Luc yn cofnodi y cyfarfyddiad mae gyda Iesu a Zaccheus. Luc yn fwy na Mathew, Marc a Ioan, a newyddus i ddangos bod apel ar Efengyl yn ymestyn y tu allan i Israel i'r byd cyfan. Luc wrth gwrs yn mynd ati i sgwennu wedyn ei ail gyfrol, Actau yr Apostolion, gan ddangos ar ymwthiad allan o Iddewiaeth i'r byd cyfan. A Luc, er enghraifft, yw'r unig Efengylwr sy'n sôn am, neu sy'n rhoi pwysor mwyaf i, er enghraifft, lle gwragedd, cyfarfyddiadau Iesu gyda'r Samaried, a gwrthodedig y gymdeithas ar y pryd a pobl y cyrion. Ac enghraifft o hynny sy'n y darllediad hyn o Iesu yn cwrdd â Zaccheus. Mae'n un o'r hanesionau i gyd mor gyfarwydd â hi. Ac yn ein meddyliau ni, am hwnni, beth sydd wedi taro neu beth sydd wedi aros yn y meddyliau ni, yw bod Zaccheus yn ddyn bach. Bach o daldra, bach o gorffolaeth. A mae'n gorfod dringo rhyw goeden mwyn gweld yr Iesu. Ac yn eich dychybig, mi allwch chi dychmygu hynny. Iesu yn mynd heibio, yn sylweddoli neu yn gwybod rhywsut bod Zaccheus yno. Zaccheus am hwnni yn ddyn eitha am y blogedd, wedi'r cyfan, casglwr trethu. Fel ni'n gallu darllen rhwng y llinellau ryw gasglwr trethu eitha anghyfiawn. Dwi'n gwybod pwy wedodd bod yna ddau beth sydd yn sicr yn ei bywydau, sef marwolaeth a trethu, death and taxes. Dwi'n siŵr pwy wedodd e. Ond am hwnni roedd baich y trethu oedd yn rhywbeth oedd yn bwrn ar lawer o bobl. A gallwn ni ddod i'r casgliad bod Zaccheus yn dipyn o gafflwr. A mae'r stori yma, sydd dim ond yn Efengyl Luc, mae'n crynhoi llawer o themau yr Efengyl yn ôl Luc mewn un digwyddiad. Achos ei bod e'n digwyddiad syml iawn, dyn yn cuddio mewn coeden, Iesu'n cwrdd ag a dyn yn dychwelyd, dod lawr o'r goeden, mae yna gymaint ynddi hi. Mae Zaccheus, oherwydd i swydd, ac oherwydd y ffordd mae'n wneud i swydd, mae siŵr o fod ar gyrion cymdeithas. Neb yn awyddus iawn i'w nabod e o bosib. A mi allwch chi ddychmygu fe yn mynd tu ôl i'r dyrfa a ryw hanner cuddio yn y goeden yma mwyn gweld yr Iesu. Ta beth, i ni'n sylweddoli wrth ddarllen ymlaen i fod e'n un o ddefaid colledig Israel. A ni'n awgrymu bod ganddo fe ryw fagwriaeth, ryw gefndir yn y ffydd Iddewig. A mae yna 4 thema yn dod at ei gilydd yn y ddrama fach hon. Yn gyntaf, lletygarwch. Lletygarwch. A beth sy'n bwysig yw bod Iesu yn cael ei dderbyn a'i groesawu yn ni Zaccheus. Hynny yn ei dro yn gwneud y dyrfa clebran a berniadu. Mae Iesu'n galw ar Zaccheus i gynnig croeso iddo fe yn ei dŷ, a mae Iesu yn derbyn y croeso yno.
Iesu a Zaccheus yn ymddwyn mewn ffordd clodwyr. Mor wahanol i ddisgwyliadau y dyrfa. Mor wahanol i syniadau oedd ganddyn nhw o sut y dylai'r rabai uniongred ymddwyn. Ac wrth i Zaccheus a Iesu ymwneud â'i gilydd, dau begwn os mynnwch chi, dau begwn disgwyliad pobl y dydd. Maen nhw'n adlewyrchu natur Duw, cariad a maddeuant, a'r Duw sydd yn ymwneud â phobl beth bynnag i cefndir, beth bynnag i bywydau. Croeso i bobl ar gyrion cymdeithas a'r croeso gan y bobl hynny i Iesu ei hun. Yn ei rhywbeth, mae Zaccheus yn dod yn rhan nawr o gymdeithas hollol newydd. Mae'n cael ei symud. Mae'n dod yn rhan o'r gymdeithas na o gylch y bwrdd. Nid yn unig mae'n derbyn Iesu i'w di, mae'n cydbwyta gydag e hefyd. Dyma'r cyfaill Bablicanod y Phechaduriaid yn gwledda ac yn bwyta ac yn rhannu yr un bwrdd a chasgwr trethu. A mae'r gymdeithas na o gylch y bwrdd wedi cael ei ganoli ar Iesu. Yn yr un ffordd y chi a mi wedi cael yn galw i fod yn rhan o gymdeithas o gylch y bwrdd, ein anhelyngdod, ein methiannau, ein pechodau, mae'n rhannu bwrdd a ni. Mae'n croesawu ni at y bwrdd yna. Trydydd thema yw bod Iesu neu Luc, blynyddoedd ar ôl hynny, yn sôn am thema o agwedd cywir at gyfoeth. Agwedd cywir at gyfoeth. Sef gweld cyfoeth fel stiwardiaeth. Rhywbeth sydd wedi dod i ni. Rhywbeth mae'n rhaid i ni ddefnyddio gyda chyfrifoldeb, mewn cyfiawnder, ac angofio yn dyletswydd ni at y rhai sydd o'n cwmpas. Y Zaccheus yn talu ar arian mae wedi cafflo yn ôl nid unwaith ond hyd at 4 gwaith i ni glywed gan Luc. Ac yn ola, mab i Abraham, Iddew, rhywun sy'n ar ryw gefndir arbennig sy'n cael troedigaeth. Dyw ddim yn cael ei newid nôl i'r hyn oedd e. Dyw ddim yn dychwelyd at ei wreiddiau. Na, mae rhywbeth yn digwydd iddo fe. Am o'n i byddai pobl yn disgwyl iddo fe i unioni i fywyd. A mynd yn ôl at y synagog. Dyn ni ddim yn clywed i fod ei wneud hynny. Ond, yng ngolwg Luc, mae'n dod yn rhan o'r Israel newydd sy'n cael ei greu gan Iesu Grist. Thema o gymod adferiad. Ond yn allweddol, mae'r cyd-destun o groeso a derbyn. A chyfrifoldeb ar rywun i groesawu, a'r llall i dderbyn. Sylwch, doedd ddim angen i Iesu tynnu sylw at wendidau Zaccheus. Doedd ddim angen iddo fe danfod i gymweddau iddo fe. Diau fod pawb yn ymwybodol o rheini a Zaccheus ei hunan yn ymwybodol o'i ffaileddau ei hunan. A mae rhai o'n chi sydd bod yn tiwnio mewn ar nos Fercher, wrth nos diwethaf o'n i'n sôn am droedigaeth. A droedigaeth Saul yn dod yn Paul yn benodol. Y broses o newid, y broses o droi. A mae rhai traddodiadau yn yr eglwys yn gosod rhyw fecaneg i'r beth. Rhyw gamau penodol, rhyw hwps mae rhaid i bobl yn trwyddyn nhw. Dwi ddim yn credu bod ni'n gweld hynny yn yr Efengylau o gwbl. A dyma enghraifft o rywun sydd ddim o bosib yn cyffesu. Dyn ni ddim yn gwybod bod Zaccheus yn gyhoeddus yn edifarhau, ond mae yna rhywbeth yn digwydd iddo fe. Mae'r broses iddo fe yn arwain at newid yn ei fywyd. Ac yn ein profiadau ni, mae'r newid na yn gallu cymryd misoedd, blynyddoedd, mae'n gallu cymryd oes.
Y canlyniad ar ddiwedd y broses o droi serch hynny yw ein bod ni yn newid ein ffordd o fyw ac yn dechrau byw yn fwy fel y byddai'n hardwydd yn dymuno i ni fyw. Iesu yn drin a Zaccheus yn hollol wahanol i'r ffordd mae'n ymdrin â rhai pobl eraill yn yr Efengylau. Mae'n disgwyl i'r rhai edif yr rhai yn syth. Mae'n disgwyl i'r rhai cyffesu i bechodau. Mae'n cynnig iachad i rai eraill. Mater busnes neu bywyd busnes Zaccheus sy'n cael ei newid yn y fan yma. Ond mae'r droedigeth, mae'r troi, mae'r dechrau bywyd newydd yn digwydd ym mhrofiad Zaccheus. Mae'n dod yn rhywun, gallwn ni gasglu o'r Efengyl yma, sy'n penderfynu newid i fywyd, gofalu dros y tlawd ac adalu yr arian yna mae e wedi twyllo. Gwneud yn iawn a gwneud yn well. Gwneud yn iawn a gwneud yn well. Ac os ych chi a fi wedi profi yr un fath o newid, mae'n siŵr bod yna rhywbeth yn y cydwybod ni sy'n dweud wrthyn ni, wel, ddylen ni wneud yn iawn ac fe allan ni wneud yn well. A mae yna her i'r eglwys yn fan hyn. Doedd Iesu ddim wedi feirniadu Zaccheus. Mae'n ei dderbyn fel mae e. Mae yna duedd mewn cylchoedd Cristnogol i feirniadu pobl sydd yn byw bywyd sy'n wahanol iawn i'r ffordd o bywyd sy'n chi a fi yn hoffi fyw. Dyw Iesu ddim yn gwneud hynny, mae'n derbyn y person. Does dim angen i'r eglwys yn aml iawn pwyntio allan beie neu gweinidau pobl eraill. Yn yr fwyaf o'n achosion, maen nhw'n ddigon ymwybodol o'i ffaileddau yn ei bywydau ei hunain. Yr her i'r eglwys yw cyfleu i bobl ar angen i fyw yn gyfiawn, i fyw yn well, i ymdrin ag eraill mewn cariad, arfer cyfiawnder yn ei hymwneud a'i gilydd. A mae hynny yn rhywbeth mae'n rhaid i ni geisio bortreadu yn ein bywyd fel eglwys, yn y ffordd ni'n ymdrin â'i gilydd, yn y ffordd ni'n ymwneud â'n gilydd, gan dderbyn ein gilydd ein bod ni'n gyd mor wahanol, a sylweddoli bod Iesu yn delio â ni fel unigolion, gan dderbyn ein sibolaeth sbach personol neu'n gwahanol ogwydd ar fywyd. Ffrwythau yr ysbryd, maen nhw gyd yn wahanol. Mae'r tyfiant yn ein bywydau ni yn dyfiant o ras sy'n gwneud ni gyd yn bobl wahanol. Am o'n i, oedd Zaccheus wedi newid i ffordd o fyw. Am o'n i byddai dal yn ymdrin ag arian, ond i fod gallwn ni dybio, wedi penderfynu wneud hynny mewn ffordd hollol newydd a chyfiawn. A beth bynnag ein talentau yn ein bywyd, beth bynnag ein cryfderau, o ddod yn nhw at Iesu, maen nhw'n gallu cael ei newid, a maen nhw'n gallu cael ei defnyddio gwell. Newid ymlaenoriaethau Zaccheus oedd yn digwydd yn fan hyn, a newid yn ymlaenoriaethau ni sy'n digwydd wrth i ni ddod at Grist. Newid yn ymlaenoriaethau, a hefyd newid yn ein hagwedd at bobl eraill. I derbyn nhw, i croesawu nhw, ac o bosib gadael cwestiynau mawr i ffydd nhw, i fod yn gwestiynau personol rhyngddyn nhw a Duw. Dwi droi at Duw yn gweddiwn. O Dduw ein tad, sylweddolon o thair, mae Duw yn newid wyt ti. Bod Crist yn ein cymell ac yn ein hanog, i newid ein ffordd o fyw, i newid ein blaenoriaethau, i weld eraill trwy lyged newydd a gwahanol. Cynorthwyo ni wrth i ni geisio dy ganlyn di, i sylweddoli bod dy alwad di yn effeithio ar bob ardal o'n bywyd. Ein bywydau gyhoeddus, ein bywydau preifat, ein bywydau yn y gymdeithas ehangach. Cynorthwyo ni arglwydd i ddelio â phobl
Mewn cariad, heb gyfrif ei ffeileddau yn ei herbyn, gan sylweddoli ein bod nhw a ninnau trwy ras yn gallu cael eu croesawu i gymdeithas newydd yr Eglwys. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. Hymyn ola hynod 49 allan o ganeuon ffydd. Diolch i ti ar holl alluog Dduw am yr Efengil Sanctaidd. 49. Moliant i Dduw y tad a'n creodd ni. Moliant i'r mab, yr Iesu a'n prynodd ni. Moliant i'r Ysbryd Glân am ei ddoniau i ni. O drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r Ysbryd Glân, a fwn eich blith ac adrigo gyda chi yn wastad. Amen.